Bonjour, je m'appelle Alexandra et j'aime beaucoup ce magasin. Il y a de très bons produits de Pologne et c'est très très bon marché. Je viens pour acheter de la levure, de bière et aussi pour acheter des chocolats et du café. Il y a beaucoup de produits. L'équipe est très gentille et c'est un magasin très intéressant. Je vous recommande. Merci. Miasto było, bo nam system. Bună ziua! I don't know how to say hello in Polish, but for my friends and everyone, or mai bine vorbesc în românește, pentru prietenii mei din România, care locuiesc în Edinburgh, este un magazin unde găsești tot ce-ți dorești, cel puțin pentru noi cei care suntem departe de casă. Deci veniți și vizitați-l, merită drumul până aici. Crăciun fericit și toate cele bune în anul viitor. Здравствуйте, меня зовут Игорь. Я сюда прихожу достаточно часто. Я покупаю здесь гречку и капусту, и также мне нравится колбаса. А еще, если мне нужна сметана для моего борща, я тоже сюда прихожу. Вообще, очень могу рекомендовать этот магазин. Всего доброго, пока. Dzień dobry, mam na imię Tomek i zapraszam do sklepu Polish Taste, bo mama tutaj ciągle mi kupuje pyszne polskie przysmaki. Hi there, I'm Martin. Hi, I'm Nesta. And we just want to share our amazing experience at Taste of Poland. Got here my favourite raspberry suplita. And I've been looking for these for a very long time and I've just found them here. So I love them. Love these. Yes. Cześć, Sebastian i Karolina. Właśnie jesteśmy w sklepie Taste of Poland, który polecamy, bardzo go lubimy i w ogóle... I zawsze wszystko jest. Sklep jest cacy, także zapraszamy chętnie i pozdrawiamy wszystkich. Z Edynburga. Z Edynburga. Hi, jestem Iwona, właśnie jestem w sklepie Taste of Poland. Zapraszam, zawsze świeże, miła obsługa, wszystko na czas. Cześć, tutaj Nina ze sklepu Polish Taste. Serdecznie zapraszam do sklepu. Zawsze znajdziecie świeże produkty, miła obsługa i naprawdę duży wybór. Dziękuję bardzo.